Noj qab nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv los yog hais tias kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws os. Nyob rau hnub no ces kuj yog hais tias los los nag kawg nkaus li yom, nyuam qhuav ib nyuag ka zog xwb. Yog li ntawd no ces kuv tus hlub thiab kuv ob tug me nyuam peb yuav mus puag tom teb nawb. Peb yuav mus pw rau puag tom teb, mus pw dob nplej nawb, rau qhov hais tias los los nag tau ntau ntau hnub no, tej zaum ntshe peb cov nplej nws fab heev lawm. Yog li ntawd no peb yuav mus pw rau puag tom teb dob nplej nawb. Hnub peb mus no ces kuj yog hais tias peb mus puag hnub vas thib 17 no lawm na yom. Los nag ntev tiag tiag li os cov phooj ywg, kuj yog hais tias los xyov yog vas thib 28 los 29 los xyov 30 ntawd los kuv twb tsis nco qab lawm yom. Los nag ntev tiag tiag li na. Yog li ntawd no hnub no peb mus pw tom teb dob nplej nawb. Nyob rau hnub no ces twb yog hnub thib ob lawm nawb. Kuj yog hais tias peb twb tuaj vas thib 14 lawm na yom. Ces nyob rau hnub no twb yog vas thib 15 lawm nawb. Ces peb pw dob nplej li ib ob hmos yom, ces mam li los tsev na. Ces thaum kuv los txog tsev kuv mam los txiav rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom. Kuj yog hais tias nyob tom teb no ces tsis muaj xam nyas li na, yeej tsis muaj xam nyas li ces tej thaum yog ntev ntev kawg nkaus lawm na yom, ces koj mus txiav nees tau na yom, ib yam npam koj txiav tau nees nram tsev teb no ces koj mam coj mus tso puag pem ces deb deb kawg nkaus li yom. Ces los los nag li no ces laj laj mus na. Ces los txog tsev kuv mam li coj los uas txiav rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom. Ntawm no ces kuj yog kuv tus nyuam ab tub nws pais uas txiav tsawb rau puag nram qab teb na. Twb yog hais tias cov tsawb lam hlav lawm os, ces nws mus txiav tsawb rau puag nram qab teb na. Cov tsawb rau nram qab teb ces twb loj loj li no yom. Loj loj ces tus nyuam ab tub pais txiav na. Ntawm no ces kuv muab rub ib nyuag loj zog rau peb saib yom. Yog tim no ces yog phob thiab tus ab tub phob yom, tus hlub na yom, kuv tus hlub thiab tus ab nkawd dob nplej rau puag tim no na yom, dob nroj na. Ces kuv twb yuav pais thiab os, nag hmo ces los los nag kawg nkaus yom. Peb tuaj txog ces kuv tus hlub tseem mus ev dej ces kuv tus ntxhais wb dob ces los txog ces twb tsaus ntuj ev dej deb deb kawg nkaus na yom. Ces no tag kis ces peb dob ib hnub ces tag qhov ntawd kuv tus hlub nkawd qhov nkawd dob dob ntawm ploj ntawm nrad. Ces hnub no ces peb mam dob ploj pem no na. Los los nag kawg nkaus yom, peb ces tim nag nkaus xwb na. Ces peb twb tsis muaj ntaub thiab yom, peb ces cia li kwv cov niag uas nplooj tsawb, yus muab cov nplooj tsawb quav na yom, ua lub kaus mom li na yom, ces yus cia li lam kwv li ntawd xwb mas ntub nag mas ntub ntub no no kawg nkaus li na. Txom txom nyem ces daim ntaub xwb los twb yuav tsis tau kwv thiab. Ib yam tias wb yuav tau ob peb daim ces puas na yom, ntuag tag ces no thab niam tau pais yuav tsis muaj nyiaj thiab ces tsis tau pais yuav ntaub li thiab. Ib ob hnub no khwv lawm nyiaj mas pais yuav ntaub los kwv. Tshuav ib daim xwb ces tsis txaus kwv ces ib tug kwv ces peb leeg ces peb kwv os. Yog muab kuv tus hlub kwv ces peb kwv nplooj tsawb. Ntawm no ces yog nws pais txiav tsawb yom, nws txiav ces muab coj pov rau lub pob zeb no na. Cov tsawb mas hlav zoo tiag tiag li na, cov tsawb ces sai sai xwb yom. 10 tawm hnub xwb ces twb zoo txiav dua lawm. 10 hnub tej ntawd los yog 10 tawm hnub ces twb zoo txiav dua thiab na yom. Ces los los nag no ces peb cia mus nyob tau 10 tawm hnub, tau tsev nkaus ces twb rov qab zoo txiav thiab. Ces kom kuv tus nyuam ab tub pais txiav tsawb no na. Tsis nquag los yuam kom nquag li xwb, tsis ua los yuam kom ua li xwb ces nyias ua nyias li os cov phooj ywg. Yus lub neej txom txom nyem ces yus ces nthe tej me nyuam tas li nrog yus ua ub ua no xwb os. Yus xav kom tias lub no twb tsis tau tsim nyog yus ua tab sis mas yus xav tias yog lawv cov neeg muaj muaj ces lawv cov me nyuam lub no ces twb tsis tau hais tias ua cas ntxuav twb tag twb tsis tau paub na yom, tab sis mas yus cov neeg txom nyem ces me nyuam lub no xwb ces twb txawj ua mov noj, txawj ua mov ua zaub noj tib si yom. Txawj tuaj dob nplej ua ib yam yus neeg laus tab sis nws ua tsis tau laib npaum yus xwb os. Rau rau siab txiav, tam sim no yus twb txiav tas na. Deb tiag tiag mus nram qab teb xwb. Twb txiav tas yom. Kuj yog hais tias kuv tus nyuam ab tub nws twb txiav tsawb tas na yom, ces kuv tus hlub hais tias kom nws nqa uas rab liag los rau kuv tus hlub no na. Twb yog kuv tus hlub nkawd dob nplej tom ntuj teb ces yuav ua rab liag uas coj mus es luaj ntuj teb no na yom. Ces kuv tus hlub yuav ua rab liag no ces nws thiaj li nqa rab liag los rau kuv tus hlub yom. Ces ntawm no ces kuv tus me nyuam ab tub rov qab los rau puag pem tsev teb no na. Twb yog hais tias kuv tseem ua su noj na yom. Ces kuv tus me nyuam ab tub rov qab los puag pem no wb yog pais de nceb txhais os, tsis muaj dab tsi noj li na. Kuv twb ua tau mov ces kuv twb ncu mov lawm yom. Ces kuv tus me nyuam ab tub los ces wb mus de nceb txhais no na, tsis muaj dab tsi noj, txom nyem kawg nkaus li os cov phooj ywg. Ntawm no ces kuv tus me nyuam ab tub wb tuaj de nceb txhais nawb. Tsis muaj dab tsi noj na yom, peb tuaj pw tom teb dob nplej xwb ces tsis muaj dab tsi noj li na. Ces kuv tus me nyuam ab tub wb tuaj de nceb txhais os. Ob hnub no ces peb cov nplej ib nyuag loj zog na yom, thiab cov peb dob tau ces kuj loj loj zoo zoo nkauj na. Ho cov uas peb no tsis tau dob laib los kuj loj tab sis mas tsis tau pham npaum cov nram no yom. Ho thaam nyob rau nram no ces thaam peb xub dob es puag thaum kuv nkees nkees ntawd na. Ho thaam uas ntawm qhov wb de nceb no ces wb nyuam qhuav dob nag hmo xwb na yom. De tas yav ko ces wb pais de yav puag nrad na. Tsis tshua muaj nceb li thiab os cov phooj ywg, tab sis mas lam yos tau ob peb daim los kav liam lam ua kua lam noj xwb os. Yog yus muaj ntau ntau es yus muab xwm noj tej ntawd kuj qab kawg thiab mas, tab sis tsis tshua muaj ntau li na yom, ces lam de me ntsis ua kua noj xwb. Tsis muaj dab tsi noj li nyob tom teb no na. De puag pem yav cav pem tas ces wb ho los de rau puag nram no na. Cov ntawm no ces cov pob kws na yom, twb yog hais tias kuv muaj mob thiab kuv nkees kawg nkaus li, ces nim no xav noj cov pob kws lig thiab na yom. Ces kuv muab ib co noob pob kws yeej los cog rau hauv cov teb nplej thiab, lawv cog sib sib ob peb tsob rau puag nram no, thiab ob peb tsob puag pem ntawm no yog pob kws nplaum thiab yom. Twb yog thaum ntawd cog nplej tas ces tsam ob peb hnub nqhis pob kws thiab na yom, ces thiaj muab ntsia rau. Twb cog nplej tas cov nplej twb tuaj tuaj kuv mam tuaj cog cov pob kws na. Cov ntawm no ces yog cov xwb kuab na yom, nyuam qhuav hlav li no xwb os. Ho hmab dib ces nyuam qhuav zoo li no xwb na. Txom txom nyem li os cov phooj ywg, nyob puag pem toj siab thiab yus tsis txawj khwv ces txom txom nyem kawg nkaus li na. Tsis cog los tsam ob peb hnub nqhis thiab yom, ces lam cog peb tsob no rau cog sib sib rau dig no rau yom, ob peb hnub ho tau tuaj ntais thiab. Cov nplej ces fab fab kawg nkaus na cov phooj ywg na, nroj ces loj tiag tiag yom. Twb yog tias los los nag tau muaj kaum tawm hnub no nkaus na, ces kuj yog hais tias fab kawg nkaus na yom, cov nroj na loj tiag tiag na. Cov nplej ces kuj yog koj sawv kiag no yom, ces cov nplooj kuj txhij ib yam yus tej hauv caug tej no thiab. Txom nyem tiag tiag li os cov phooj ywg, zaj khau tu tas, twb tsis muaj nyiaj yuav li. Zaj khau ces tu tas, muab ntxiv ntxiv no ces lam rau xwb os, thiab txom txom nyem tiag tiag li na. Tiam sis rau rau siab peem seb txawm yus tsis muaj nyiaj li luag tej los seb yus puas muaj noj muaj haus me ntsis xwb os. Me ntxawg, koj los sawv heb nplej txij cas? Koj los sawv ntawm koog nplej heb nplej txij koj twb os. Los sawv kiag hauv tsob dib. Tej qho tsis zoo ces nyuam qhuav txij me nyuam yaus hauv caug xwb na, ho tej qho zoo ces nws kuj txij me nyuam yaus duav thiab. Kuj yog hais tias tej av no los twb tsis zoo li thiab lam ua xwb os cov phooj ywg. Fab tiag tiag li na cov phooj ywg na. Los nag tau ntau ntau hnub ces fab tiag tiag. Kaug kaug hla tib co ntuag ntuag xwb. Fab tiag tiag na, ntuj ces los los nag peb lam tiv nag ua xwb os, thaum twg tu ces peb lam ua, thaum twg rov qab los los nag loj loj ces peb, yog los me ntsis ces peb tiv nag ua xwb, yog tias ho los loj ces peb lam mus nkaum xwb os. Tam sim no twb yuav rov qab los nag dua thiab na, lub ntuj los twb rov qab poob poob nag lawm thiab, pos pob huab kawg nkaus li os. Zoo siab ntau rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas koj tseem los koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Yog li ntawm no thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thaum koj saib kuv daim video no tag lawm. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab tom ntej no. Muaj lus ua tsaug ntau.